Siema, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fan yma, ydym mynd i parhau gyda'r datblygiad o'r sgript PHP ar gyfer y meddalwedd, sef yr preoliwr pecyn PHP gyda'r enw gair Saesnig composer neu cyfansoddwr. Dim ond i agfa ein hunain. Yn y fideo olaf, rydym wedi creu yr dosbarth yn yr PHP gyda'r enw Saesnig starter files neu dechreuwr ffeiliau, ac mae'r diben o'r hwn i alluogi a defnyddiwr i sefydlu i fyny y ffeiliau ar gyfer y cod taliad gyda'r ysgrifennu o'r cod angenrheidiol ar gyfer y pecyn sydd yn dilyn y safon ar gyfer yr rheolwr pecyn cyfansoddwr, ac mae'r hyn yn arbed a defnyddiwr i wneud hyn yn waith law, sef yn y sefydliad o'r ffeiliau sylfaenol ar gyfer yr edl neu taflun neu pecyn. Felly os ydyn yn morllio i'r is-pregell gyda'r enw sreg, ac wedyn nawr os ydyn yn edrych ar yr ffeil o'r dosbarth, sef dechreuwr ffeiliau fan yma, a dyna'r y cod, ac ar y foment mae'n dim ond yn allbynnu yr enw'r o'r enw gofod ar gyfer y dosbarth. Felly, os ydyn eisiau i'w redeg, ydyn yn gallu mewnbynnu yr gorchymyn ar gyfer yr meddalwedd cyfansoddwr gyda'r y terfynau ffar ac wedyn gwagle, ac wedyn yr dywisiad i rhedeg y sgript, ac wedyn yr enw'r o'r digwyddiad lle mae'r sgript yn rhedeg, ac mae'n hyn yn ar ôl gysylltnod, init gysylltnod gorchymyn fan yma, neu ar gyfer hyn mae angen i ni i wneud hyn yn yr pregell ar gyfer yr edl neu taflun fel hyn. Felly unwaith eto, cyfansoddwr, pwynt ffar, ac wedyn rhedeg sgript, ac wedyn ar ôl yr cychwyneddiad o'r gorchymyn. A dyna fe ar y gwelod o'r allbyniad, dyma'r yr enw'r o'r gofod. Felly, trwy hyn, rydyn wedi profi mae'r dosbarth yn gweithio yn yr sylfaenol. Felly, y cam nesaf dwi'n meddwl yw i osod rhyw fath o'r pecyn neu edl arall sydd yn defnyddio yr cod hwn fel llyfrgell, ac os ar y foment ydyn yn yr canol o datblygu y llyfrgell neu cod hwn yn ei edl neu taflun y hunain. Ond os ydyn yn eisiau i prawfholi yswyddogaeth o'r llyfrgell hon yn gweithio fel y sgript union yn taflun neu edl arall, mae angen i ni i sefydlu mewn yr cod hwn union yn rhyw edl arall fel llyfrgell yn ytrach na fel yr cod ar gyfer yr edl neu'r prif cod ar gyfer yr edl neu taflun. Felly ar gyfer hyn, dwi'n mynd i greu edl neu taflun newydd gyda'r enw fel prawf 1, ac wedyn i forlilio yno fe. Ac wedyn, dwi'n mynd i rhywbethio ymlaen i gychwyneddu yr edl fel hyn, gyda'r dywisiad i gwrchneddu ar gyfer yr edl hwn. Ac wedyn, oherwydd mae hyn dim ond yn serch prawfholiad ar gyfer yr llyfrgell dechreuwr ffeiliau, dwi'n mynd i derbyn yr gwerthau i gyd ar gyfer yr edl hwn, fel hyn. A dyna ni, dyma'r edl newydd, ac ar y foment, os ydyn yn forlilio i'r pregell ar gyfer yr cod taliad, sef sreg, mae'r hyn hefyd yn hollol wag. Ac nawr os ydyn yn forlilio i'r pregell ar gyfer y marchnadwyr, mae gyda ni dim ond yr pregell ar gyfer yr rheolwr pecyn hunain, sef cyfansoddwr. Nawr, i prawfholi y bydd y llyfrgell
ni'n yn datblygu sef yr dechreuo'r llefelau yn gweithio ar gyfer yr eddol newydd hwn sef prawf 1 rydyn ni'n gallu ysgrifio yr pregell oddi wrth dechreuo'r ffeiliau i mewn i'r is-pregell fan yma. Felly yn gyntaf mae angen i mi i creu yr is-pregell ar gyfer y machnatwr sef INL 28 ac wedyn i mewn yno fe dwi'n yn gallu ysgrifio yr holl prif pregell neu cartref pregell ar gyfer yr taflun dechreuo'r ffeiliau i mewn fan yma fel hyn neu fel hyn, a dyna ni. Nawr, os ydyn yn morllio yno fe, nawr mae gyda ni yr holl hafan pregell o'r cod dechreuo'r ffeiliau dan yr is-pregell o'r machnatwr, sydd dan yr is-pregell o'r y Saesnig vendor neu machnatwr, ac wedyn dan yr prif pregell o'r eddol prawf 1. Felly nawr mae'r pregell dechreuo'r ffeiliau fan yma'r yn llyfrgell yn yr eddol prawf 1 yn ytrach na yr eddol neu taflun go iawn hunain. Felly os ydyn ni'n eisiau i rhedeg yr dechreuo'r ffeiliau fel llyfrgell i mewn yn yr eddol prawf 1, sut i wneud hyn? Felly ar gyfer hyn i rhedeg yr llyfrgell dechreuo'r ffeiliau fel sgript i mewn yn yr meddalwedd cyfansoddwr yn yr eddol prawf 1, mae angen i ni i forchylio i'r hafan pregell ar gyfer yr eddol fan yma lle mae'r ffeil gosodiedig ar gyfer yr eddol sef cyfansoddwr json yn bodoli, ac wedyn fan yma yn yr ffeil gosodiedig ar gyfer yr eddol prawf 1 i fewnthefydlu yr sgript dechreuo'r ffeiliau fel sgript i redig mewn yr meddalwedd cyfansoddwr. Mae angen i ni i wneud dau peth. Yn gyntaf mae angen i ni i mewnysod yr pedoledd ar gyfer yr pa un o digwyddiad i redig y llyfrgell hwn. Felly ar gyfer hyn mae angen i ni i mewnysod yr pedoledd ar gyfer y sgriptiau fel hyn. Ac wedyn mae angen i ni i ambenodi neu manylu yr digwyddiad, ac yn y fideo hwn yn ytrach nag yn y fideo olaf lle penodais i y digwyddiad o'r ar ôl yr cychwyneddiad neu y gorchymyn i cychwynedio yr eddol. Dwi'n mynd i mewnysod fan yma y digwyddiad o'r ar ôl yr rhedeg o'r gychymyn ar gyfer yr cyflwr, ac y rheswm ar gyfer hyn yw achos pan ydyn yn rhedeg y gorchymyn i cychwyneddio yr eddol, mae'r meddalwedd cyfansoddwr yn creu yr ffeil gosodiedig ar gyfer y eddol sef cyfansoddwr json yn hollol newydd, ac os mae'r ffeil gyda'r un enw yn bodoli o'r blaen, mae hyn yn cael ei hollol gor ysgrifennydd neu y data yna fe yn hollol dilewyd ac yn ei or ysgrifennydd gyda'r y data newydd. Felly dwi ddim yn eisiau hynny i digwydd, achos nid ydw i ddim yn eisiau i amnewid yr ffeil gosodiedig ac wedyn i rhedeg y gorchymyn i rhedeg y sgript, ac wedyn i darganfod mae'r holl data gosodiedig ar gyfer y sgript wedi ei dilywyd oddi wrth y ffeil gosodiedig. Felly dyma'r pam dwi'n yn ffafrio y defnyddiad o digwyddiad hwn sef ar ôl statws gorchymyn neu ar ôl cyflwr gorchymyn, ac wedyn mae angen i ni i benodi yr sgript i rhedeg sef
yr un fel o'r blaen, yn gyntaf mae angen i benodi yr enw o'r fachnatwr ac wedyn yr enw'r o'r pecyn, sef dechreuwr ffeiliau, ac wedyn y ffwythiant ymysgog i rhedeg, sef y ffwythiant fel o blaen gyda'r enw rhedeg, fel hyn. Nawr, yr albedd yw i wneud yr sgript hwn yn hunanllwyth, neu hunanllwytho, trwy mewnbynnu yr dodiad ychwanegol ar gyfer yr PSR gysylltod 4 fel hyn. Fan yma, mae'n angen i ni ddim ond i benodi yr cyfeiriad o'r pregell ar gyfer yr enw gofod, felly mae'r enw gofod 1L28 o slais ac wedyn dechreuwr ffeiliau fel hyn. Ac wedyn mae'r llawsiad o pregell llan yr pregell o'r machnatwr ac wedyn blaen slais yr enw'r o'r machnatwr enwedig sef 1L28 ac wedyn yr enw o'r pregell ar gyfer y llyfrgell neu pecyn sef dechreuwr gysylltnod ffeiliau yn yr bach lythrennau ac wedyn yr pregell ar gyfer y cod taddiad sef SRX. Nawr mae angen i ni i acib y ffeil. Felly nawr ar yr ochr dde, os ydyn yn morchio i mewn i'r eddol cyfredol sef prawf 1 ac nawr os ydyn yn rhedeg yr meddalwedd cyfansodwr gyda'r y tyfyniad pwynt far ac wedyn y dewisiad rhedeg cysylltnod sgript ac wedyn gwagle ac wedyn yr enw o'r digwyddiad sef ar ôl yr cyflwr gorchymyn. A dyna ni. Nawr ydyn yn galw ar yr dosbarth dechreuwr ffeiliau ar y ffwythiant ymysgog rhedeg ac mae'r hyn yn dweud ac yn allbynnu y neges oddi wrth y ffwythiant hwn sef oddi wrth rhedeg ffwythiant a dyma'r dyddiad ac hefyd y amser ac nawr yn olaf mae'n yn allbynnu yr enw o'r dosbarth ar gyfer yr eddwl hwn sef yn prawf 1 ac ar y tro hon mae'r hyn yn prawf 1 yn ytrach na'r dechreuwr ffeiliau oherwydd roedd hwnnw yn yr eddwl dechreuwr ffeiliau ond ydyn nawr yn yr eddwl prawf 1. Felly fan yma ydyn yn gallu amnewid y cod yn y eddwl prawf 1 ond yn y llyfrgell yn y eddwl prawf 1 sef y llyfrgell dechreuwr ffeiliau a thrwy hyn ydyn yn gallu wirioneddu y swyddogaethau erchwyd oddi wrth y llyfrgell dechreuwr ffeiliau. Enghraifft, ar y ochr chwith, os ydyn nawr yn gadael yr fel gosodiedig ar gyfer yr eddwl prawf 1 ac wedyn os ydyn yn morchio i'r pregell machnatwr ac wedyn yr enw'r o'r machnatwr ac wedyn yr enw o'r pecyn ac wedyn yr enw'r o'r pregell ar gyfer yr ffeiliau cod taddiad ac wedyn os ydyn yn golygu yr ffeil dosbarth ar gyfer y dosbarth nawr yn ytrach nag yn edlysio yr arwythnodau yn fwy nag y dwywaith ydyn gallu enghraifft gyda dodi yr tanillallau ar ôl y rhain fel hyn ac wedyn acib y ffeil fel hyn nawr os ydyn yn alredig y gorchymyn ar y ochr dde fel hyn nawr mae gyda ni yr traffig tanillall ar ôl y dwbl arwythnod fwy nag ac fan yma ydyn yn gallu dechrau adeiladu y swyddogaethau ychwanegol ar gyfer y llyfrgell hon.
Nawr, dwi'n wedi creu yr adran ar gyfer y rhestr o beth i'w wneud yn y llyfrgell hon. Felly, ynglyn â'r ble ar hynny yn gyfredol, os dwi'n ympuso ar y botwm dianc ac wedyn ar yr gwahanod i mewnbennu y bychnod ac wedyn yr gorchymyn gyda'r rhifrennau PUD sydd yn cynrychioli y geiriau yn Saesnig i argraffu ar gwrthdol cyfeiriadur. Nawr, os ydyn yn darganfod ydyn yn dal yn yr is-plegell o'r machnatwr sydd dan yr plegell ar gyfer yr eddyl prawf 1. A dyna ble ydyn yn gweithio ar y foment, ydyn yn amnewid y cod union yn yr eddyl prawf 1 dan yr is-plegell o'r machnatwr ar gyfer y llyfrgell dechrau ffele. A dyma'r rhestr o bethau sydd yn cyfredol yn sefydliedig. Yn gyntaf, mae angen i greu yr dechreu'r ffeil cod tarddiad ar gyfer y dosbarth yn y iaith PHP ac wedyn yr pegell gyda'r enghreifftiau o defnyddiad o dosbarth hwn ac wedyn y pegell ar gyfer yr dechreu'r cod tarddiad ar gyfer yr brawfholiad o'r dosbarth hwn ac wedyn yr ffeil darllenwr ar gyfer yr eddyl ac wedyn yr ffeil ar gyfer y trwydded ac wedyn yr ffeil ar gyfer yr llofnodiad o'r newidiau yn yr eddyl. Felly yn gyntaf ydym mynd i creu yr ffeil PHP ar gyfer yr dosbarth. Nawr, dwi'n wedi tacluso y codiadod yn ychydig ar y llinell 23 er enghraifft. Amnewdais i y neges allbynwyd i fod yn ychydig yn fwy defnyddol ar gyfer y defnyddwr. Mae'r nawr yn dweud mae'r heddiw ac wedyn y dyddiad ac wedyn hefyd yr amser. Ynglyn â'r adleitiad o'r allweddau ac hefyd y gweithau, dwi'n meddwl mae'r chraen ddim mor defnyddiol ar gyfer defnyddwr. Felly, dwi'n meddwl mae'r rhain yn defnyddol ar gyfer y datblygwr i drwsio y cod, ond nid ar gyfer y defnyddiwr. I gwybod beth sydd yn digwydd, felly dwi'n mynd i sylwybu mas nhw yn ytrach na dileu nhw fel hyn. Felly ar y gwelod o'r ffwthiant, rhedeg, neu y Saesnig run, ydyn yn gallu allbennu rhywbeth sydd yn ychydig fwy defnyddol ar gyfer y defnyddwr fel os ydy'r amwylyn $L enw gofod yn wag, wedyn i allbennu rhywbeth fel nawr mae'n dweud os ydy'r amwylyn $L namespace yn wag, gwahanod, ni ell darganfod enw gofod o'r eddyl, atolog, sicrhau a fod cyfansoddwr.json yn gynnwys doddiad ar gyfer yr hunan llwyth, PSR4, enw gofod, asodwyd i'r gwerth SRX blaen slais, ac wedyn, os y gall y ffwthiant hwn, sef y Saesnig run, yn llwyddiannus i dod y hyd o'r enw gofod, wedyn i barhau gyda'r rhybeddiad, ac wedyn i greu yr ffeil cod tarddiad ar gyfer y dosbarth, os nad ydy hynny yn bodoli, hefyd yn yr achos o'r nad alliad dod y hyd o'r enw gofod, rydyn yn gallu mewn osod yr ffwthiant i marw i atal yn uniongyrchol y llwybreddiad fel na allio fe yn barhau os nad ydy'r data neu gosodiadau yn yr erddyl gyfredol yn ddigonol ar gyfer yr echiadau o'r llyfrgell hon.
Nawr ar y llinell 61 os yn angen, sef os ydym ni wedi dod o hyd o'r enw gofod ar gyfer y dosbarth trwy'r cyfnodau.json. Felly, os nid ydy'r ffeil codtariad ar gyfer y dosbarth yn bodoli yn y isbygell src, wedyn ar y llinell 63 i creu y ffeil yma trwy'r allbynnu yr llinell fawr llythrennol sydd yn dechrau ar y llinell 64 ac yn terfynu ar llinell 86 i mewn i'r ffeil codtariad newydd, ac fan yma yno fe, rydyn yn cynnwys yr adran ar gyfer yr cod yn y iaith PHP cyffynwyd gyda'r ongl cronfach ac o'r gofynod PHP ac ar y terfyn yr gofynod cae ongl cyfach, ac imyn yno fe ar y brig mae gyda ni yr adran ddwebwyd mas gyda'r orthnodau blaenslais sarunig gofod, ac wedyn ar y diwedd o'r adran hwn mae'n terfynu gyda'r gwaglau sarunig blaenslais, ac imyn yno fe mae gyda ni y rhanbarth ar gyfer y restro bethau wneud, ac wedyn y rhanbarth ar gyfer y bethau sydd wedi ei gwblhawyd, ac mae'r rhestr hyn yn yr ffurfiadaeth sydd yn galw yn Saesnig markdown neu nodi neu mercio i lawr. Yn syml, os mae gyda ni yr un stwnch neu hunch ar dechreuad o'r llinell, mae'r hyn yn gynrychioli y peniad gyntaf. Os mae gyda ni y ddau ohonynt, mae'r hyn yn cynrychioli y peniad ar yr ail wastadlun, ac os mae 3 stwnch neu hunch ar dechreuad, mae'r hyn y trydydd gwastadlun peniad, ac os ydy'r llinell yn dechrau gyda'r cysnod gwaglau, mae'r hyn yn cynrychioli y manylion dan yr peniad. Ac wedyn, yn islaw, mae gyda ni yr alwedd ar dosbarth, ac wedyn yr enw o dosbarth, ac dwi'n meddwl mae'r hyn yn digon ar gyfer nawr. Felly os ydyn yn ychydig y ffeil, ac nawr os ydyn yn alredig y gorchymyn, sef cyfansoddwr, pwynt far, gwaglau, ac wedyn rhedeg sgript, ac wedyn gwaglau, ac wedyn y digwyddiad, sef ar ôl cyflwr gorchymyn. Nawr mae gyda ni y neges, mae'r llyfrgell wedi darfod yr enw gofod prawf 1. Felly nawr os ydyn yn agor yr ffail i mewn yn isbygell src, ac wedyn gyda'r enw'r o'r dosbarth, ydy hyn yn bodoli, a dyna ni. Mae'n tebyg mae pob dim yn gweithio, hyd yn hyn yn iawn. Felly ar y agwedd o'r pecyn neu llyfrgell neu dosbarth sydd yn dilyn y safon ar gyfer yr rheolwr pecyn PHP fel cyfansoddwr, beth sy'n diffygio ar y foment oddi wrth y ffail codtariad y dosbarth hwn yw yn gyntaf y datganiad o'r enw gofod. Enghraifft, mae angen rhyw fath o llinell sydd yn dechrau gyda'r alwedd ar enw gofod fel hyn, ac wedyn yr enw o'r machnatwr fel hyn, ac wedyn yr enw o pecyn fel hyn. Ac hefyd, fe fyddai hyn yn eithriadol yn defnyddiol os mae gyda ni hefyd yr ffwythiant cyhoeddus ar gyfer yr adeiladwr o'r dosbarth, sydd yn allbynnu rhyw neges defnyddiol, ac hefyd rhyw fath o'r enghraifft ffwythiant gyhoeddus fel hyn. Felly, ynglyn â'r data ar gyfer y machnatwr, os ydyn yn cael gybalwg ar yr ffeil cyfansoddwr.json i mewn yn yr erthygl cyfredol fel hyn,
rydyn yn gallu dod o hyd o'r enw'r o'r machnatwr yr un fodd fel rydyn ni wedi dod o hyd o'r enw'r o'r pecyn ar gyfer y dosbarth. Felly dwi'n meddwl y cam nesaf yw i gyrchu yr enw'r o'r machnatwr oddi wrth yr ffeil gosodiedig cyfansoddwr .json ac i fewnysod hyn i mewn yn y cod thadiad ac hefyd i mewnysod y pwthiannau defnyddiol ar gyfer y defnyddiwr sef y adeiladwr ac hefyd rhyw fath o'r pwthiant profholiad fel hyn. Felly yn gyntaf ar gyfer y enw o'r machnatwr, os ydyn yn gwneud yr achwiliad ar gyfer y patrwm yr enw gofod fel hyn, yn gyntaf ar y llinell 25 ydyn yn datganu yr enw gofod, felly ydyn yn gallu gwneud yr un peth ar gyfer yr enw'r o'r machnatwr fel hyn i datganu yr amrywolyn hyn ac i ambenodi fe i fod yn gwag ar y dechreuad ac wedyn ar y llinell 44 pan ydyn yn gyrchu yr enw'r o gofod oddi wrth yr mynegiad rheolaidd trwy'r penodi yr al llinell yn y patrwm, ydyn yn gallu gwneud yr un peth ar gyfer yr enw yr machnatwr trwy'r yn penodi yr mynegiad rheolaidd i gyrchu y cyntaf linell fel hyn. Nawr, ydyn yn gallu mewnysod yr enw o'r machnatwr i mewn yn yr neges allbenwyd ar gyfer y defnyddiwr fel hyn. Nawr, os ydyn yn equip y ffeil ac wedyn yn alredig gorchymyn fel hyn, ond yn gyntaf mae angen i ni i dileu y ffeil i mewn yn y bygell sreg fel hyn. Nawr, os ydyn yn alredig y gorchymyn fel hyn, mae gyda ni y neges gwach ar y llinell 62 ac mae'r hyn yn digwydd oherwydd ydyn yn defnyddio'r arnod arbennig yr all-slice i mewn yn y dyfynod single ac mae'r hyn yn gweithio fel yr arnod ar gyfer diangu oddi wrth yr swyddogaeth o'r arnodau arbennig. Felly fan yma ar y moment beth sy'n digwydd yw ydyn yn diangu oddi wrth yr swyddogaeth o'r arnod single dyfynod sydd yn arwyddocau mae'r hyn ar y moment yn ymgeisio i mewnnosod single dyfynod yn llythrennol i mewn i'r llinell sydd yn anghywir. Felly mae angen ar gyfer hyn i mewnnosod yr all-slice ychwanegol i diangu yr all-slice i hunain i arwyddocau i'r dehongliwr mae'r all-slice angen i fod yn llythrennol. Felly nawr os ydyn yn equip y ffeil ac yn alredig yr gorchymyn, beth sy'n digwydd? A dyna ni. Nawr, mae gyda ni yn neges sydd yn dweud ydyn ni wedi dod hyd o'r enw gofod gyda'r ar y blaen o'r all-slice yr enw o'r machnatwr ac ar ôl yr all-slice yr enw o'r pecyn sydd yn dilyn y safon ar gyfer yr rheolo pecyn PHP cyfansoddwr. Nawr, ydyn yn gallu mewnnosod yr llinell i datganu yr enw gofod i mewn fel hyn. Mae angen i diangu yr all-slice oddi wrth ei hunain ac wedyn yr enw o'r pecyn neu enw gofod fel hyn sef yr enw o'r pecyn. Nawr, mae gyda ni doi ffythiant hefyd, yn gyntaf yr ffythiant ar gyfer yr adeiladwr o'r dosbarth ac wedyn mae gyda ni yr ail-ffythiant sef yn Saesnig test run profholi rhedeg sydd yn allbennu neges yn debyg hefyd. Felly nawr os ydyn yn equip y ffeil ac yn alredig yr gorchymyn, beth sy'n digwydd?
Nawr, dim byd oherwydd rydyn ni wedi anghofio I dileu yr ffail I mewn oedd wedi ei creu dim ond nawr. Nawr, os ydyn yn awredig y gorchymyn, ac wedyn, os ydyn yn morfio I mewn yn y pegell srec ac unwaith eto yn edrych ar y ffail allbynwyd. A dyna fe. Ond, sydd ymlaen dwi'n yn sylwi y gwallfan yma, achos yn atrach na defnyddio yr enw o'r anwolyn $L enw gofod, mae angen yr enw hunain o'r enw gofod I fod fan yma. Mae'r hyn gwall statism codi oedd wrth y gwall yn yr dyfyniadau, achos rydyn yn defnyddio y single dyfynod ar gyfer yr dyfyniad o'r holl cod tardiad ar gyfer y ffel yma, ac rydyn yn defnyddio y dwbl dyfynod ar gyfer yr negesio mewnol yn yr ffythiannau yn yr dosbarth yma. Felly, os ydyn yn eisiau I defnyddio yr amwolyn $L namespace fel y dangoso fe, fel yr enw lythrynol, mae angen I ni I defnyddio y single dyfnod fel hyn. Ac wedyn nawr, unwaith eto, os ydyn yn gyda ffeil, ac wedyn yn dileu y ffeil fan yma, ac unwaith eto yn awredig yr gorchymyn. Ac nawr, os ydyn yn edrych I mewn ar yr ffeil allbynwyd. A dyna ni. Dyma'r cod allbynnydd gyda'r llyfrgell sydd yn edrych yn digon iawn I mi. A bydd y cod yma yn gweithio yn gyfartal iawn hefyd. Felly, I darganfod, mae angen I ni I creu rhyw fath o sgript ac rydyn yn gallu gwneud hyn yn yr un ffythiant oedd wedi creu cod tardiad ar gyfer y dosbarth fan yma, sef os nag ydy'r plegell enghreifftiau yn bodoli. Wedyn I creu hyn, dwi'n meddwl mae'r enw enghreifftiau yn Saesnig examples yn fwy ystyrlon na'r enw profholi. Ac wedyn, rydyn yn gallu creu yr ffeil ar gyfer yr sgript profholi fel hyn. Nawr, dwi'n wedi gyda ffeil os ydyn yn gyntaf yn dileu yr ffeil sydd I mewn yn y plegell srec. Ac wedyn, os nawr yn awredig yr gorchymyn. Nawr, os ydyn yn cydododi y ffeil I mewn yn yr plegell srec. A dyna ni. Nawr, os ydyn yn rhestru, beth sydd yn bodoli yn yr plegell cyfredol, mae'r plegell newydd enghreifftiau wedi ei creu dim ond newydd. Felly, os ydyn yn cydododi beth sydd yno fe fel hyn, a dyna ni. Mae'n dim ond cynnwys yr gair rhywbeth. Felly, mae'n tebyg mae pob dim yn gweithio yn iawn hyd yn hyn. Y cam nesaf felly yw I mewn yn sod y cod tarddiad go iawn I mewn yn y sgript profholi fel hyn. Felly, yn gyntaf ar llais 106, mae angen I ni I echu unwaith yr ffeil hunan llwyth .php oedd wrth yr meddalwedd cyfansodwr I llwytho I mewn y llyfrgelloedd angenrheidiol I gyd ar gyfer yr eddyl hwn, sef prawf 1,
Ac wedyn, mae angen ni I enyddeiddio yr gorchrych ar gyfer yr dosbarth prawf 1 fel hyn. Ac wedyn, mae angen I ni I alw ar yr ffwthiant sydd yn llwybr o'r gorchrych sydd yn galw prawf holiad rhedeg fel hyn. Nawr, os ydyn yn ychydig y ffeil, ac unwaith eto, os ydyn yn dileu bob dim I mewn yn yr bregell srec, ac hefyd os ydyn yn dileu bob dim yn yr bregell enghreifftiau, ac wedyn al rhedeg y gorchymyn fel hyn, ac nawr os ydyn yn ybynnu y cymwysiad o'r yn gyntaf y bregell srec a dyna ni. Mae'n edrych yn iawn. Nawr os ydyn yn gwneud yr un peth ar gyfer yr enghreifftiau a dyna ni. Mae'n edrych yn iawn hefyd. Nawr os ydyn yn bochleuo i'r bregell enghreifftiau. Nawr os ydyn yn mewnbynnu y gorchymyn PHP ac wedyn gwaglau I rhedeg yr sech profholiad hwn, beth sy'n digwydd? Wel, cawn ni'n gweld. A dyna ni, mae'r y doi ffythiant union yn yr sech profholiad yn gweithio yn llwyddiannus. Dyma'r y neges oddi wrth yr ffythiant adeiladwr a dyma'r y neges oddi wrth yr ffythiant prawfholi rhedeg. Nawr, ar y brig o'r ffeil o llyfrgell dechreuo'r ffeiliau, dyn wedi amnewid yr rhestrau o bethau i'w wneud ac hefyd yr bethau cyflawyd yn ychydig I adlewyrchu y ffurfdaidd safonol ar gyfer yr llofnodiad o newidiau yn yr ffurfdaidd mercio I lawr neu nodi I lawr ac dwi'n hefyd wedi symud y doi newid sef I greu yr dechreuo'r dosbarth PHP ffeil ac hefyd I greu yr pregell enghreifftiau gyda'r y ffeil enghreifftiau. Felly nawr oherwydd ydyn yn defnyddio yr isbegell enghreifftiau yn hytrach na isbegell prawfholi, dwi'n meddwl ydyn yn gallu dileu yr newid ar gyfer yr pregell prawfholi. Nawr, mae angen I ni I dim ond I creu yr ffeiliau ar gyfer y darllenwch mi, y trwydded ac hefyd yr llofnodiad newid. Felly anglyn ar ffeiliau darllenwch fi ac hefyd y trwydded, dwi'n meddwl ydyn yn gallu creu dim ond y patrwm lun ar gyfer y chrain oherwydd fe fyddai y chrain yn newid yn dibynnu ar yr erthyl. Nawr, ar y llinellau 123 a'r 128 mae gyda ni y prawfholiadau I prawfholi a ydyn y dwy ffeil darllenwch fi a trwydded yn bodoli ac yn bob achos os nidi I creu y rhain ac union yn yr sengl dibynodiau ar y llinellau 125 ac 130 ydyn yn gallu mewnbynnu yr cymwysiad sef y patrwm luniau ar gyfer y rhain fel hyn. Ac hefyd, dwi'n meddwl mae'n defnyddiol ar gyfer yr defnyddiwr I fod ar gael rhyw fath o'r ffeil gyda'r gwybodaeth ynglyn at y rhai sydd yn isio I cydymroi imiwn i'r erthyl ar gyfer y cod. Felly dwi'n wedi ychwanegu yr doddiad imiwn yn yr rhestr o beth i'w wneud I creu yr ffeil mercio I lawr gyda'r enw yn cyd-ymroi neu cyd-ymroddi ac wedyn ar y llinell 161 I 164 dyma'r amddiffmig ar ei gyfer. Wedyn union yn yr cymwysiad ar gyfer yr ffeil
darllenwch mi. Mae gyda ni yr anwelyn fan yma ar llinell 142 i cynnwys yr enw o'r pecyn. Felly, yn yr un fodd fel yr enw ar gyfer y dosbarth ac hefyd yr enw ar gyfer yr machnatwr, mae angen i ni i dod o hyd o'r enw hyn oddi wrth yr ffeil gosodedig yn y rhanbarth o'r cod, lle rydyn ni'n cynnyrch yn dolenni trwy'r dillad yn yr ffeil cyfansoddo.json. Fan yna, mae angen i ni i archwilio ar gyfer yr allwedd ar yr cyntaf haen gyda'r enw fel hyn. Felly, yn yr un fodd fel o'r blaen, mae angen i ni ar gyfer hyn i creu yr ymwelyn i gynnwys yr enw o'r pecyn, ac yn gyntaf ar y llinell 31 mae angen i gychwynnu fe i fod yn wag. Ac wedyn, mae angen i addasu y profholiad ar gyfer yr allwedd ar y haen gyntaf ar y llinell 34. Ar y foment mae'n dweud, os nac ydy yn cyfartalu i'r hunan llwyth, felly mae'n angen i ni i ychwanegu amod ychwanegol fel hyn, sydd yn dweud, ac nid ydy yn cyfartalu i'r enw fel hyn. Ac wedyn, imiwn yn yr ail-haen, mae gyda ni ar y llinell 35 y profholiad i profholi yr gwerth ar gyfer y fath o llinell, sydd yma ar gyfer y allwedd enw. Felly mae angen i ni, oherwydd i hyn, i neidio lawr dros yr holl doleniad ar y ail-haen, ac wedyn, i mewn ysod yr achos yn amgen fan yma, sef os ydy yn y fath o llinell, i ambenodi yr ymwelyn pecyn enw i fod yr cymwysiad o'r ymwelyn gwerth fel hyn. Nawr, ar y llinell 71, rydyn ni'n yn gallu ychwanegu yr gerau ychwanegol i dweud gyda'r enw'r pecyn, ac wedyn yr ymwelyn ar gyfer yr enw o pecyn fan yma. Nawr, beth fydd yn digwydd os ydyn ni'n rhedeg y cod hyd yn hyn. Felly os ydyn nawr yn equip y ffeil, ac wedyn, os ydyn yn dileu beth bynnag sydd imiwn yn y pregell srec fel hyn, ac hefyd yr un peth ar gyfer yr pregell enghreifftiau fel hyn. Ac nawr, os ydyn yn alrhedig y gorchymyn fel hyn, nawr mae gyda ni yr neges gwallt sydd yn dweud gwallt gwastrawen amgen yn disgwyliedig ar y llinell 59. Felly ar y llinell 39, oherwydd nid ydy'r profholiad fan yma yn defnyddio yr agor cyrliog cryfach, pan ydyn yn defnyddio y cae cyrliog cryfach ar y llinell 59 i cae yr achos o'r profholiad, mae'r hyn yn gystrawen yn cywir, felly mae'n angen i dileu hyn, ac wedyn i achub y ffeil, ac wedyn i alredig y gorchymyn fel hyn. Nawr mae gyda ni neges gwall arall, sef ar y llinell 1.8. Mae gyda ni yr gorffen o'r ffeil yn disgwyliedig, ac wedi dadansoddi yr amresymeg tuag at y diwedd o'r ffeil. Dwi'n yn sylwi mae'r defnyddiad o'r cae cyrliog rhanfach ar gyfer y bob un achos yn anghywir, achos yn y cyntaf profholiad ar gyfer y bodoliaeth o'r ffeil darllenwch mi, .md, ydyn yn diffygio y cae cyrliog rhanfach fel hyn, ac hefyd mae'r un peth yn digwydd ar gyfer yr profholiad nesaf,
ac hefyd ar gyfer yr un nesaf hefyd. Nawr, os yr un yn y ffeil ac yn alphabetig gorchymyn, a dyna ni. Nawr, mae gyda ni y neges gyda'r gwybodaeth cyflawn ynglyn â'r enw gofod ac hefyd yr enw'r o'r pecyn. Ac hefyd nawr, os yr un yn cydydodi i'r terfynech, yr cyfeisiad o'r pegell SRX, dyma'r codtadiad ar gyfer y dosbarth, ac wedyn os yr un yn gwneud yr un beth ar gyfer y cyfeisiad o'r pegell enghreifftiau, a dyna'r saich prawf holi sydd yn edrych yn iawn. Ac nawr, os yr un yn rhestru plegell cyfredol, ac wedyn os yr un yn edrych i mewn yn ffeil darllenwch fi, neu cydydodi fe i'r terfynech, mae'n edrych yn iawn hyd yn hyn. Beth am y ffeil ar gyfer y trydedd? Fel disgwylid, mae'n yn gwag. Ac beth am yr ffeil ar gyfer yr ymroddiad? Neu cydymroddiad? Fel disgwylwyd, mae hyn yn wag hefyd. Felly, y cam nesaf yw i barhau ymlaen gyda'r manylion yn yr ffeiliau hyn, fel hyn. Felly, union yn yr adran ar gyfer yr ffeil darllenwch fi, dim wedi ychwanegu ambell mwy o'r rhanbarthau union yn y fe, enghraifft, un ar gyfer y defnyddiad, un ar gyfer y llofnodiad o'r newidiau, un ar gyfer y cyd-ymroddiad, ac hefyd un ar gyfer yr cydnabyddiaeth. Ac ynglyn at hon, sef yr rhanbarth ar gyfer y cydnabyddiaeth, mae angen i ni i mewnysod yr enw'r o'r awdur, ac yr hyn yn gallu dod o hyd o'r hwn oddi wrth yr cyfansoddwr .json ffeil. Felly, yn yr unfod fel o blaen, mae angen i ni i creu yr anwywolyn i cynnwys data ar gyfer yr enw'r o'r awdur fel hyn, ac hefyd i gachwyneddu fe i fod yn gwag. Wedyn, os yr un yn cydydodi cyfansoddwr .json ar y terfynech, yr hyn yn gallu gweld mae'r gwerth ar gyfer yr allwedd awduron yn dillad sydd yn cynnwys ddoi res, ac un ar gyfer yr enw, yr llall ar gyfer yr e-bost. Felly, yn gyntaf ar yr haen ar y brig, mae angen ni i ychwanegu yr amod newydd ar gyfer yr allwedd, sef os nad ydy hyn yn awduron, wedyn i neidio i'r doleniad nesaf. Nawr, os ydyn yn edrych ar yr res ar gyfer yr awduron, mae'r hyn yn gyntaf yn dillad gyda'r un res, ac union yn yr gyntaf res mae gyda ni y gwrthrych gyda'r doi rhanbarth. Felly, ar gyfer hyn, ar y llinell 39 mae angen i ni i ychwanegu yr amod newydd. Felly, nawr mae'n angen i dweud rhywbeth fel os nid ydy'r allwedd ar al-haen yn cyfdalu i PSR cystadleuaeth 4, ac wedyn os nid ydy'r allwedd ar yr haen ar y brig yn cyfdalu i'r awduron fel hyn, wedyn i barhau neu i neidio i'r doleniad nesaf. Mae angen i ni i barholi ar gyfer y cymwysiad o'r allwedd yn y trydydd haen fel hyn. Nawr mae gyda ni y profoliad os ydy'r allwedd ar y trydydd haen yn cyfdalu i enw, wedyn rydyn gallu ymbenodi yr amwolyn $L awdur oddi wrth y gwerth ar gyfer y allwedd hwn ar y trydydd haen fel hyn.
Ac wedyn, rydyn ni'n gallu gwneud yr un peth ar gyfer yr e-post hefyd, fel hyn. Ac hefyd, rydyn ni'n gallu creu yr ymwolyn e-post i cynnal y gwerth ar gyfer y e-post, fel hyn. Nawr, yn y rhanbarth ar gyfer yr adnabyddiaeth, rydyn ni'n gallu mynosod yr e-post ar gyfer yr awdur hefyd, fel hyn. Nawr, os rydyn yn ychydig y ffeil ac wedyn alredig y gorchymyn, a fydd hyn yn digwydd, wel, cawn ni'n gweld. Felly, fan yma ar y llinell 31 mae gyda ni yr gwahanod anisgwyledig. A dyma'r y gwall ar ôl yr amrywolyn $L awdur fel hyn. Nawr, mae'r hyn yn gorwahanod. Felly nawr os ydyn yn ychyb ac yn alredig. Ac nawr, os ydyn yn gyntaf, dylai cymwysiad i mewn yn y bygell SRC. Yr un peth ar gyfer yr enghreifftiau. Ac wedyn os ydyn yn dylai yr ffeiliau ar gyfer y prydet a darllenwch fi. A dyna ni. Maen nhw wedi mynd. Nawr, os ydyn yn dylai yr ffel ar gyfer yr cyd-ymrodiad hefyd. Ac nawr, os ydyn yn alredig y gorchymyn fel hyn. Nawr, os ydyn yn tydododi y cymwysiad i mewn yn y bygell SRC. Ac mae'n edrych yn iawn. Ac hefyd ar gyfer yr enghreifftiau. Ac mae'n edrych yn iawn hefyd. Nawr, os ydyn yn edrych ar y cymwysiad i mewn yn y ffal darllenwch mi. Mae'n edrych yn iawn yn ether i'r data sydd yn diffygio oddi wrth yr rhanbarth ar gyfer y adnabyddiaeth, sef yr enw ar gyfer y awdur ac hefyd yr e-post. Felly i drwysio hyn, yn y gyfamser, dwi'n mynd i mynosod yr ffwythiant i galw ar i marw fel yma. Ac wedyn dwi'n mynd i alchbynnu yr cymwysiad o'r amrywolion L awdur ac hefyd L e-post fel hyn. Ac wedyn, i drwsio y gwall hwn, dwi'n meddwl mae angen i ni i nid i dorri allan ar y llinell 52 fan yma, achos mae angen i ni i barhau i dolenni trwy'r gwathadlun fan yma, os nid ydy eto yr amrywolion eraill yn cael ei gyrchyd oddi wrth yr dulliad. Ac hefyd, fan yma, mae angen i ni i ambenodi yr amrywolyn B torri i fod yn wir hefyd, fel hyn. Nawr, os ydyn yn ychydig y ffeil ac yn alredig yr gorchymyn, fan yma, pan ydyn yn edrych ar y gwelod o'r allbyniad, mae'r amrywolion ar gyfer y awdur a'r e-post yn dal yn wag. Felly, ar ôl ychydig o'r ymchwiliad, fedrwn i datrys y gwall hwn. Roedd hyn yn achoswyd gyda'r toriad allan o'r dolyniad, achos os ydyn ni eisiau i dod i hyd o'r data ychwanegol hefyd, fel enghraifft yr enw ac hefyd yr e-post, mae angen i ni i dolenni trwy'r holl dulliad trwy pob un haen, ac nid i torri allan o'r dolyniad y foment mae gyda ni
un o'r gwerthau angenrheidiol yn ytrach na'r y gwerthau I gyd sydd yn angenrheidiol. Felly, beth wnes I oedd dim ond I sylwi mas yr llinellau berthnasol i'r toriad allan o'r dolyniad. Nawr, os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn unwaith eto, fel dach chi'n gweld, mae'r enw ac hefyd yr e-bost ar y gwerlod o'r allbyniad. Nawr, rydyn yn gallu dileu yr cod ar gyfer yr ymchwiliad hwn, ac nawr rydyn yn gallu, neu wedi, godynnu mas yr cod I marw, sef I atal y rhybrediad yn unigol, fel y gallwr y cod yn rhybreddio I creu y ffeiliau. Felly nawr, os rydyn yn unwaith eto dileu y gwensiad I mewn yn y bygellau angenrheidiol, ac hefyd yr ffeiliau, ac nawr unwaith eto yn alrhedeg y gorchymyn. Nawr, os rydyn yn cydadodi i'r terfynach y gwensiad o'r esareg, a dyna ni. Beth am enghreifftiau, a dyna ni. Beth am darllenwch fi. A dyma'r enw o'r awdur a'r e-bost I mewn yn y rhanbarth ar gyfer yr adnabyddiaeth. Nawr, os rydyn yn cydadodi yr ffeil ar gyfer y trwydded, ond fan yma dwi'n yn sylwi mae gyda ni y gwall gyda'r ffyfrydaeth blwyddyn fan yma. Felly ar llinell 187 mae'r ffyfrydaeth o'r blwyddyn yn yr 4 digid yn cywir. Mae'r hyn yn angen I fod yr prif lythren Y. Fel hyn. Nawr, os rydyn yn ychyb y ffeil, ac wedyn os rydyn yn gyntaf yn dileu yr ffeil ar gyfer y trwydded fel hyn, ac wedyn yn alrhedeg y gorchymyn, ac nawr, os rydyn yn cydadodi yr ffeil, a dyna ni, nawr mae'r blwyddyn yn ffyfrydaeth gywir. Nawr, os rydyn yn edrych ar ffeil ar gyfer yr cyd ymrodiad, fel hyn. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn yn edrych yn iawn hefyd. Felly, ynglyn ar yr tri newid ar yr uchaf rhanbarth o'r rhestro o beth o'n wneud, dwi'n meddwl mae'r rhain o elliad ei symud i'r rhanbarth ar gyfer yr cyflawyd fel hyn. Ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Felly, rydym mynd I parhau yn y fideo nesaf. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn eich darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.